Хьо кхера ма кхера, ва майра ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва дог. بسم الله الرحمن الرحيم. Васакхетар Дала беркате долда цун. Амин. Со гӀалгӀай къаманга баркал ала деза полза. ХӀана аьлча, цхьа рузкъа ийс из. Йиш больнице волга Турце, мехках миссионерский. Цунах кхайкар да. Къаман рузкъа васакхетар, сиха геттара чӀоагӀа аьттув ба. Счёт дӀакхелла из борш оал цунах. Дала Ӏазап долда гӀалгӀай къам. Баркал хилда массанена. Шоай оагӀув хьалаьца, из хӀаман чӀоагӀа раьза ва со. Массанена со васакхетар къаман векалаш долаш да, сога яхар аз. Массанена къаман гӀалгӀай баркал хилда, Дала Ӏазап долда, Дала дикаца дувцалда. Со Видзанаькъан Бекхана яхаш ва, Махьмада воӀ. Из могаш йоацаш хиннар, цу моттиге нийсъеннар, Турце нийсъеннар, са йоккха йиси. Из цу хьаькъала, цун новкъост мел даь цунна баркал хилда ала ловза вар со. Ахча, рузкъа васакхетар, хӀанз ваьл аьннадар, хьатӀадоазга ваьл, валлахӀи, дин гуш хьацӀа йоаллийга. ТӀаккха из моттиг хинна, массанена гӀалгӀаска яхар баркал хилда. Дала дикаца дувцалда цо. Баркал. Со пурма цӀа хьалбус. Да, я, да, тӀаккха, да, аьнна дале, цу Ачалкхе моттиг лаьтта вигинт я, цу Михаил Тверской казнь йола моттиг. Е. Ам цу хана дийцар аз. Дийцар. Из хетаргахьа, по описанию, я вот читал книгу, да, по описанию. Из цу метте я ворхӀ каш йий, латта. Да. Цу ворхӀ каша гаьна воацаш вийна йоах, там описывают, что недалеко от Батырова могилы, аьнна, латта. Да, латта. А из, скорее всего, не да Ачалкхе, хий долаш моттиг. Да. А укх юрта да Ачалкхе, да, вот дикка бий. Да. Из моттиг дехьа шаьра, вот, из моттиг хила еза из. Ну, из хила еза мара, но... Скорее всего, можно там землю, этот участок выделить. Цхьа хьаькъал аз хьа да, всем бакъ, из со цун Твери волча цхьа лай Дала гешт долда, Нурдин Кадзоев ва из, Ӏийса Кадзоев ва из, цар историк, писатель, къамаьл даь. Цу Ӏийса я Кадзоев язъяь повесть, перевести я, в 18-м году, 700 лет из вийна хана, издать даьдар аз из. Се полпред хилара, болх дӀабихьа бар аз. ТӀаккха цу хана цар оттадаьдар Ачалкхе, шера юкъера Ачалкхе аьнна, цига бальзамировать ваь ва йоахар Ӏийсас Кадзоевс. Но цига из кхартӀо Ӏооттабаь, из моттиг белгалъяьккхаяр из. Но из белгалъяьккхача, юртара арахьа я из моттиг. Цудухьа хӀанз юрт хьачуяьккха, цига глава администрацияс барт баьб, юрт хьачуяьккха, цига моттиг, цу сага царна, цун новкъостал да вай гӀалгӀай хьоабеш. Из памятный моттиг да, вай, хӀанз вай тахан аьттув болаш дӀачӀоагӀде деза хӀама да из. Саго теркал деза дац, дӀахо ший-ший хьатӀавенача, сой-сой ва, сой-сой ва, шоашта пиариться деза, дӀаухаш ба, арахьара бараш ба, вай цӀагӀара бараш ба. ТӀаккха цу хӀамана цу хьаькъала из моттиг, а фактически, хӀанз Ӏа яхача тайпара, из вийна, из лаьтта, ер сап лаьтта, вай Ӏаьнгурт я, хӀанз йола Карабулак я. Ер ландшафт я, хӀанз йоахаш Наьсаре хий да, Шенжен яхаш Солжа да, БоргӀа каш да, исторически цун юхе хинна бола нах бий цун царна, цу хана Михаил Эрси, Мирза Михаил Эрси, из да, цу тахан дина хьаькъала, цига дӀадихьа даьд, цига дӀаоттабаь лаьрхӀа да из кхартӀо, тӀаккха цунах хьахьожа лургда аьнна рузкъа да, цхьа наха, масала, Ӏохой хьагӀотта, цига площадка хьае аьнна дий, бекъа хьавоалаве турист вале, мел экскурси воагӀар, цига дӀа а ваха, иштта моттиг я аьнна, дийца лаца да. Цу хьаькъала, цу хӀаман орцагӀа ваьнна Васильев ва Владимир Абдулалиевич. Цунца къамаьл хиннад са, хӀанз цӀа вале ши кӀира хьалха. Цар хӀанз иштта цига новкъостал ди, укхаза ди финансисташ бар, меценат, инвестораш бар, укхаза новкъостал ди цхьа мустад рогаза, цхьа йоккха моттиг хургьяр цунах, из Васильев цӀа вийха, цунца хьайийлла йолаш хӀама де дагахьа ва со, ну, Дала ший фу аьттув боаккх хац цу хьаькъала. Проект яйта яц, а? Проект яйта. Я, проект я, цхьан, на мой глаз хьайийя. Ну, эскиз хӀама хуле, укхаза обсудить я, совет. Да, юм яц, эскиз саг вац, обратиться даьдар, цига ца укхаза. Нам, ну, вот, высшее образование мийса, как я инженер, вот, свои инженерные мысли, хӀанз. Из придумать даь, на месте хьаотта еза укх сага. Яц, эскиз я, е хьай саг валаре, из эскиз дикагӀа. Координаты уточнить надо, это надо внести. Ну, здесь должен быть, из памятник, вот, Тверской области, нах дукха ухабу. Ухаш ба. Ухаш ба. Ухаш ба, да. Цигара губернатор, цар къамаьл дича, цар новкъостал дир, цар из шоана узар вай хьакимаша из дича, хурдик, нормально площадка, памятник оттаяь. Из вийна моттиге, тӀаккха из гӀалгӀай кӀалхарваккха гӀерташ, кӀалхарваккха волаш хӀама. Оаш со кӀалхарваьккха дӀавуге, соцар боа, нах берригаш боадиг ба, со бахьан долаш аьнна, хьа ца воалаш, именно ше вийталчу. ТӀаккха моттиге из дика да, задумать даь ба. Так, дальше. Ай, Михаил Тверской, я. Михаил Тверской, князь Михаил, всея Руси вар, Михаил Тверской, я, всея Руси. Князь всея Руси вар, ну, до этого. Михаил Тверской. Интернете массанахьа долаш да из. Даже са выступлени цхьацца кин, на местном телевидении, из интернете йолаш, ютубе чу, цунна хьаькъала болх бе дукха я. Это ма хилла, да чакхдоаккхалуц сона, ма хетта. Цхьацца хӀама юкъе, дакъа сона юхе, тӀоккха гӀалгӀай кагий нах бар, оагӀув хьалоацаш, из со марса бакъдийна дӀабахаб, дакъа. Из хӀанз хиннараш. А, ну, цӀи яккха йиш йолаш ва, Местой Хьусен яхаш вар, со масса цхьавола со вовзаш вар, общественник вар из. Из дӀаваьлар, да, Нурдин дӀаваьлар, Кадзоевра историк, да. Йихар из моттиг. Ну, это вот, шаьра хӀама цӀаккха дӀадодац хьона, когда ты начинаешь, сам. Ну, из моттиг лаца, иццу хо хьатӀаотт. Сам главное, тебе участок там они выделили? Луги ант участок, Луги ант, Исмурзиев Мусас ант, Паланкой Махьмадас ант, ваха хана соц барт баьккха царца цига яха моттиг из ант. Хьаза хьазад. Цар гӀо новкъостал дилла ант, цига долга воккха ант. Цу хьаькъалца тӀехьаваьнна ва, но из хьаоттача хана, хьаиздеча хана, агасан Васильев цӀи веха аьттув бале, воагӀа ма аьннад цо, Ингушетия приеду. Сога хоам бергба, геттара цо хоам бергба, деррига сона ховш, сона ца ховш, сона ховш оагӀорахьа цхьа хӀама хургдац. Сога хоам бергба, со масса. Дика да, баркал, бахан, Даьла раьза.